Buenas tardes, Señora Lindemann here, checking in. I hope that you and your families are doing really well. Espero que ustedes y sus familias estén muy bien. I miss you all so much and I am thinking of you. Los extraño mucho, estoy pensando en ustedes. And today I wanted to share a special story with you. Hoy quería compartir un cuento especial con ustedes. Se llama La Oruga Muy Hambrienta, The Very Hungry Caterpillar. I am here in my house. Estoy aquí en mi casa, next to the fireplace on this beautiful rainy day. You're going to probably recognize this story. Van a reconocer este cuento. And you're also going to hear days of the week in this story. Van a escuchar los días de la semana. I hope that you enjoy the story. Espero que disfruten el cuento. Al claro de luna reposa un juevecillo sobre una hoja. Un domingo de mañana, apenas salió el tibio sol, del juevo salió una oruga diminuta y muy hambrienta. It's very small and very hungry. Enseguida empezó a buscar comida. Started to look for food. El lunes comió, comió y atravesó una manzana, pero aún seguía hambrienta. El martes comió, comió y atravesó dos peras, pero aún seguía hambrienta. Still hungry. El miércoles comió, comió y atravesó tres ciruelas, pero aún seguía hambrienta. El jueves comió, comió y atravesó cuatro fresas, pero aún seguía hambrienta. El viernes comió, comió y atravesó cinco naranjas, pero aún seguía hambrienta. El sábado comió, comió y atravesó un bizcocho de chocolate, un helado, un pepinillo, un trozo de queso suizo, una rodaja de salame, una paleta, un pastel de cerezas, una salchicha, un pastelito y una tajada de sandía. Esa noche tuvo un tremendo dolor de estómago. He had a horrible stomach ache that night because of all that he ate. Al día siguiente era domingo otra vez. La oruga comió una hermosa hoja bien verde y se sintió mucho mejor. The next day he ate a beautiful green leaf and felt much better. Ya no tenía hambre ni era una pequeña oruga. Ahora era una oruga grande y gorda. So he was big, he wasn't small anymore. Construyó una casita a su alrededor, un capullo, y se encerró en ella por más de 2 semanas. Un día hizo un agujero en el capullo, empujó un poco para salir. So he built himself a cocoon, un capullo, and he stayed in there for about 2 weeks. Then he pushed, made a hole and pushed out. Y se encontró convertida en una bellísima mariposa. Then he became a beautiful butterfly. El fin, the end. I hope that you enjoyed our story today, and please remember that all of our fun Spanish songs are on my website. Hay muchas canciones en mi sitio, and I will see you soon. Nos vemos. Adiós.